Всем привет, кто смотрит это видео. А я записываю специально для тех, кто проходит обучение «Хакасский язык онлайн для начинающих». Идея видео проста: показать, каким образом можно обучаться проговариванию. Ну, допустим, вы снимаете некий объект и вот говорите, что вы сейчас видите. Пу чол. Пу чол — это дорога. Или вы видите дерево, да? Говорите: пу ағас — это дерево. Если много деревьев. Пу ағастар. Пу ағастар — это деревья. Пу чол. Пу ағастар. А далее, если вы видите, это дрена, ну, вода, да? Мы скажем как объект. Пу суғ. Это вода. Пу суғ. Ну вот таким образом, смотрите, вы уже можете проговорить три фразы, да? Пу чол, пу ағас, и там далее было пу суғ. Сейчас я иду и просто вижу ситуацию, когда несколько собак лежат в кустах, да? Как это можно сказать по-хакасски? Адайлар сырып аразында чатча. Адай — собака, адайлар — собаки. Сырып — это вот эти вот кустарники. Вот такого рода, да, сырып. Это не дерево. Вот этого дерева ағас. Это ағас. Пу ағас. А пу сырып. Сырып — кустарник. Адайлар сырыптар. Сырыптар — кустарники. Аразында — между. Чатча — лежит. Чатчалар — лежат. И вот полная фраза звучит таким образом. Адайлар сырыптар аразында чатчалар. А теперь смотрите, следующая фраза. Как вот описать этот газон? Ну, мы видим скошенную траву. Как это можно по-хакасски сказать? Я бы сказал следующее. Хыплалған от. Хыплалған — постриженная. Хыплалған от, алай ба сапхан от. Сапхан — буквально битая, ну, скошенная трава, да. От — трава. Хыплалған от или сапхан от. А теперь следующие фразы, относящиеся к глаголу, к какому-то действию. Ну, допустим, что я сейчас делаю? Я совершаю несколько действий. Во-первых, я иду. Мин парчам. Я иду, мин парчам. Во-вторых, я снимаю. Мин суурчам. Мин видео суурчам. Но по видео, на хакасский язык видео я уже перевёл следующим образом. Кӧріг. Некоторые соглашаются, некоторые не соглашаются, но для меня уже это слово вошло в мой обиход. Кӧріг суурчам. Снимаю видео. Мин кӧріг суурчам. Я видео снимаю. И дальше что я делаю ещё? Я говорю. Говорю, чоохтанчам. Чоохтан — говори. Чоохтанча — говорит. Чоохтанчам — говорю. Мин чоохтанчам. Я говорю. Ещё я что делаю? Я ещё держу смартфон в руках. Держу по-хакасски тут, держи. Тут держу, тутчам. Мин тутчам. Мин смартфон холда тутчам. Холда — в руках. Мин холда смартфон тутчам. Ну и вот таким образом. Мин парчам, я иду. Мин суурчам, я снимаю. Мин чоохтанчам, я говорю. Мин холда смартфон тутчам. Я в руках держу смартфон. А теперь следующая фраза, которая относится к данному происходящему моменту, к данной ситуации. Я перехожу дорогу. Мин чол кисчем. Кисчем буквально означает перехожу, переплываю, может быть, я преодолеваю что-то, да. Кисчем, мин чол кисчем. И теперь следующее движение, которое я буду совершать, я буду входить в редакцию, да. Мин редакциязар кірчем. Кірчем — вхожу. Мин редакциязар кірчем.